Iya! Tabi peninga. Nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai panggau pengingat channel ke lemai tu. Nyadi endang baka selama aku datai merindang kita becherita ke kita ngena cherita ke endang udah deh kenatai ke aku ba channel tu. Nyadi aku arap ke kita teperindang meh sehari tu angka aku enda ulih ngenatai ke cherita mayuh. Engka dua iti tu aja meh ulih kenatai ke aku. Nyadi Arap kita meruan duduk ba ruai dia baik-baik meh bala bepadah ngambi ke sama bela nyukung channel aku uhh pia deka aku ngambi ke bisi nyadi ke peransang aku becerita ke kita au. Nyadi ngambi ke enda mayuh muai uhh peluang ke kena kitai becerita aku ka terus enggau cerita kitai ke lemai tu. Nyadi penatai aku. Ka nampung ke kita cherita Jabong ba tusun ke 35. Pedih meh rekuang tu. Oh nyadi tusun ke 34 cherita tu deleka ka aku naka Jabong sida serumah nya baru udah ngetas ulit anak nya iya nya ngelambai. Iya ke mati ngayau begulai enggau sida jamba, gayau, anduk enggau jimbai. Sida lima aja ngayau meh nya tang meh ngelambai ke mati siko aja. Laban ke betul iya sida tu ukai ngalah ke rumah deh empai datai ba rumah munsuh. Sida tetemu ke orang ke benung ngupa. Nya maya suba iya ke mati. Lanchat orang nya. Enti enda lanchat udah tembu laban ngelambai. Kenu ko nyadi maya nya Jabong bisi berunding enggau sida rumah Gerina rumah sida iya empu kenu ko ka ngiga kini ke tunga sida anak ngayau suba. Ingat kita munsuh iya ke bemunsuh enggau rumah Bundan entua iya suba udah nadai agi munsuh din deh lesap laban sida deh pepat ari apai indai uchu ambo ichit wit kengka ke bisi iya ke peda iya ke mensia meh nya ke deh peda deh pepat magang meh iya nya nadai orang agi nya din deh kira iya. Ari nya nyau nadai munsuh. Orang ke tinggal kita nemu orang ke ba rumah Bunan, tuai rumah Bunan ke mati suba. Anak biak orang ke tuai ba mati nyadi anak biak ke nama Engkayau mati meh suba nyadi Lanyau ke agi tinggal dia. Munggi Engkulau nembiak enggau orang bukai enda sebut ditu. Nya orang ke ba tuai rumah Bunan ba entua Jabong. Nyadi sida ke ba rumah Igan suba pia ga agi bisi tinggal mimit, orang ke rumah Sugi agi tinggal mimit. Kenu ko mayuh sida nya mati suba. Nyadi taja pek nya sida nyin nya udah nyamai laban udah nadai dikachau orang munsuh nya udah pepat suba. Nyadi iya ke diatu sida nya nadai munsuh. Tang utai ke nyadi Rumah ba sida Jabong dia. Nyau anak iya tu bisi munsuh kediri. Kati kena munsuh kediri deh sida ngepun ngiga kediri laban ke enda enggau apai sida suba. Nyau temu ke munsuh bukai tu. Nya. Nyadi Jabong lalu ngerunding orang rumah Gerina enggau sida iya dia. Kenu ko. Ka enggau ka ngemai sida nya ngayau bebalas ngiga orang munsuh ke mati munuh iya munuh ngelambai suba enggai nyadi enda dibalas. Pia deh ko Jabong. Enti nya enda dibalas gaga sida iya. Aku pan malu enti anak aku empu enda ulih balas ku. Orang bukai bisi penusah ditulung aku. Tu anak aku empu enda patut aku enda tebalas ke tu. Pia deh ko Jabong bejako enggau sida dia. Nyadi sigi keran amat ati Jabong kenu ko. Nyadi pia mega Jimai anak Jabong nya iya ke agi tinggal menyadi ngelambai suba kenu ko iya pan enggai tinggal sekali tu. Ka enggau laban. Keran ka ngiga rumah munsuh nya kin. Ingat kita munsuh iya ke munuh iya suba nadai ari giga tang merumah munsuh menua munsuh nya laban munsuh ke munuh suba udah mati deh laban sida jamba sida gayau sida anduk suba udah mati iya ke dua iko suba tang ka ngiga rumah orang nya ngiga menua orang nya pia deh ko kan punas ka baka ke ngelaban munsuh entua suba kan punas ke baka nya. Kenu ko nyadi meda. Jimai nya keran amat ka enggau lanjut tusah ati. Laban kebuah tusah ati enti nya nadai laban nya ke agi nembiak agi deh. Naka meh penusah sida iya agi ga jabong tu kira nyau udah nyau amat umur iya. Nyadi pia mega lanjut pan nyau umur iya udah tang enda baka jabong laban jabong tu laun bini tekena ke biak suba tekena ke lanjut biak agi deh nyampau jauh ke takah nya. Nya nama agi misi deh sigi biak agi anak niang Bundan nya. Nyadi agi tubah sida nya tang jabong nyau udah tuai. Enti nitih ke enda dasuh minah agi tang iya ka. Bebalas ke anak iya ke udah mati. Kenu ko cherita, utai ke balat enda ngenusah ati entua Jabong Kino enggau Misi. Diatu ngelamai nya anak Jabong enggau Misi udah mati. Semina. Ngaitka misi jadi enggau jabung aja indai tu ke diau ba sida unyu dia, diau ba sida jabung. Pia deh ko. Tang enti jabung tu nyuk bukai deh. Laban jabung nyudah tuai nadai kati ku kitai nyebut nadai bekait agi sida iya laban sida iya ngasai ukai nya kaban belayan jauh sebuti ke sama bansa sida misi sida santi sida bundan suba laban ngait ke jadi enggau jabong jadi enggau misi nyadi sida nyau begulai bekaban. Baka nya ko nya nyadi enti jabong nya tak mati agi iya udah tuai ngayau sapa endur ngait ke agi ari nya kenu ko. Tusah amat ati indai indai misi. Balat meh tusah ati. Iya pen pia meh bejaku enggau misi bisi endar ati iya enda ngasuh jabung nya bebalas kin. Awak ke nembiak ke dudi pia deh ko tang bejabung enggai enda puas ati enti ngasuh orang. Pia deh ko runding jabung nyadi enda iya mending ke jaku misi ke enda ngasuh. Bisi meh misi nagang ari padah ke indai nya suba deh padah ke indai misi santi. Kenu ko nyadi sida iya nimpuh hari majak jabung tu enda mending nyadi misi agi baka runding misi nya semina nagang aja. Tai iya nadai ulih bejaku nama laban enggai kitai bangat kelalu ngalah ke laki enti udah keran nyadi pajak ke meh. Tang orang ke balat tusah ati indai misi laban kira iya enti jabung mati iya enda ulih diau dia agi laban nyu nadai bekait sida iya deh. Nya nyu ukai kaban nadai utai kait agi laban misi nadai jadi enggau jabung. Pia neh nya indai iya tusah ati. Kenu ko cherita nyadi kira bisi. Meniga hari. Endur timpuh sida iya ka nurun. Bendar amat Santi nyabak. Nyadi maya Santi ke nyabak kenu ko cherita dia mejabung beratika nama mutai ke sabak kindai nya. Pia deh ko ati Jabung. Tang iya enda nanya utai ke sabak semina iya enda ngasuh indai nya tauka entua iya nyabak aja. Anang bangat irau meh indai pia deh ku iya. Nya ga indai aku bisi enggau dia apai aku agi ke bisi ditu nyadi nya misi enggau lanjut pan bisi dia. Nama utai ke tusah ati deh. Aku ukai nya lama. Baka ngelama tu meh udah kereja aku tembu udah utai da udah magang digaga aku pulai kitu. Pia deh ko Jabong bejako enggau entua iya tadi nya. Nyadi Jabong tu enda nemu utai ke tusah ati ke entua iya nya. Nya iya munyi nya deh. Nyadi kenu ko cherita. Datai ba hari ke nurun sida iya pan nurun. Sida Jabong nurun. Nyadi nyau bisi menuju hari sida Jabong udah nurun dia mura nyu begau ke indai misi. Indai misi mati. Kelalu tusah ati ngenang enggai ke Jabong nya mati meh. Kenu ko. Nya. Nyadi iya ke tusah ati enggai ke Jabong mati, nyu iya ke mati. Santi. Nadai meh. Naka meh penusah ati misi, apai udah nadai ga. Indai iya pan nyu mati. Dini enda tusah ati deh. Kenu ko misi enda nemu bejaku agi, anak iya pan nadai. Nya. Nyadi tak naka meh penusah iya. Ka madah ka Jabong orang nya udah nyau. Nyadi sida Jabong tu enggai nyadi de padah ka nya utai nya udah nurun. Kenu ko nya sida leka kitai sida ditu tak intu sida baka nya aja meh. Pemati indai misi. Sengai sida iya kira meh bisi lama ke sida nyengai bisi meniga malam kenu ko ka penda tumbak ku nya. Nadai meh jabong enda nemu entua iya mati tumbak ke. Nyadi udah tumbak tanam sida iya ulit. Tang sida iya besemaya ngetas ulit nganti sida jabong ke pulai ngemai pala ila. Pia deh ko. Nya baru ngetah ulit. Ngena pala iya ke ulih jabong ka ngetah ulit nya. Ngena pala iya ke debai jimbai. Pia deh ko. Nya nyadi nama deh sida iya nganti nya ke jabong pulai endang baka ke ngelama tu utai ke enda tau dikereja enda dikereja meh maya ke ngulit. Leka ke sida tu. Benung ngulit derumah. Diatu kitai nyu ngenang sida jabong ke nurun. Kenu ko cherita maya sida ke nurun bejalai kin deh endang sigi betuai ke jamba, gayau, anduk enggau jimbai nya ke nunjuk ke jalai sida kin. Tak semanjai sida ke bemalam ba rantau jalai. Jabong sigi. Selalu enda mimpi ke enda entu nyamai enda ngenyamai ke ati iya meh. Kenu ko tang kati ku enggau sigi baka mimpi kitai anak laki meh nya. Enda siti siti utai ke pedih da tengah kitai utai ke mal utai ke tusah. Tang nya gaya kitai anak laki anang lejo anang mantul. Pia deh ko ati Jabong. Jabong enda nusi mimpi ngagai bala sida nya enggai ke sida nya nyau takut enti Jabong nusi. Nya ga mimpi rawan, mimpi enda nyamai nya. Bechampur deh mimpi jabong nya tat ke aja. Laban ne tuju iya endang sigi ka ngiga dini menua munsuh iya ke udah munuh anak iya nya. Nyo nyu pajak sida iya bejalai kenu ko dia meh sida iya lalu datai ba endur sida ke tetemu ke orang upa suba. Nya baru sida jamba lalu becherita, Ditu endur kami betempuh enggau munsuh kedua iku suba. Nya dia agi nya nya kaban raban lengki ke dupa sida seduai suba meh nya. Pia deh ko sida iya. Oh enti pia enda jauh meh rumah munsuh nya ari endur tu. Pia deh ko Jabong bejako enggau sida iya. Deh pelaba ke enda jauh meh. Pia deh ko nyadi jim ngelambai bukai ngelambai ga jabong lalu bejako nyadi tu kitai udah datai ditu. Kita suba nangka tu aja enda au nangka tu udah munsuh iya ke munuh ngelambai nya mati kami mulai kediri naban kepala nya. Pia deh ko sida jama nyadi. Penyauh rumah munsuh ari tu enda temu tang dep pelaba ke enda jauh tu dua iku ngupa ditu ngupa lengki. Enti iya bangat jauh kapa ngemai lengki nyauh tu deh. Pia deh ko sida iya. Au enti baka nya enda ga ku ngelak kita dulu enti kita engka tu aja suba. Nyadi kita entudi aku kira bisi anang kelalu semak enggai ku orang nyu meda kita lagi. Enda alah kitai nyu dalu ku orang dulu. Pia deh ko Jabong jauh-jauh agi bisi puluh depa ari pangan diri nyamai. Nyamai endur kitai besilat, nyamai endur bekuda ngelingkang. Pia deh ko Jabong bejako enggau bala sida iya. Kenu ko cherita, nyadi udah Jabong ke bejako mung inya, sida iya endang nitih utai ke ko Jabong nya. Nadai berani nyemak kediri laban enggai ke danu Jabong. Nyadi amat tak enda jauh sida iya udah bejalai kenu ko cherita. Dia mesida tu ninga orang bisi chapuh. Nyadi enda enda surut enda ngetu Jabong ninga utai ke chapuh nya. Nyadi Jabong lalu majak ke pejalai iya. Kenu ko terpajak ke iya pejalai dia meh meda rumah nya baru amat dipeda iya. Nyadi rumah orang nya tak jelan pemanjai ukai ga nyengala ke panjai ukai ga pandak tang bala sida tu chukup. Nyampau ga bala sida iya. Kenu ko nya dia meh Jabong tu tadi lalu madah ngagai sida iya nyadi umbas kitai ngetu ditu. Pia ku Jabong enti kita enda mutus ati enggau aku nganti ditu aja aku enda nyamai ati seagi agi aku tu empai tetemu ke. Orang ke rumah ni orang ke udah puni anak aku nya suba. Enda aku ngira orang nya udah mati asal rumah iya temu aku. Sikat tembu pepat aku dia. Nya si kaban belayan sida magang. Pia deko Jabong. Eh nadai nya ngira pia apai. Pia deko Jimbai. Asal menua kitu munsuh magang nya ka iya sida serumah iya ke suba ka iya ukai. Sigi tau temu tau dipepat. Pia ke ku Jimbai, pama ke Jimbai tu iya nyaut apai iya. Nyadi apai lalu merening ngagai Jimbai, merening ngagai Jimbai. Kenu ko peda iya mata Jimbai pan nyu mirah baka mata iya nya. Angka Jimbai tu sinu ngenang menyadi iya nyengka nyu tingat ke nya kini. Nya Jimbai pan nyu isin. Kenu ko nyadi iya perlu ngelebus ari sida jamba sida gayau sida anduk nangkap apai iya kin. Tadi apai iya madah enda ngasuh kelalu semak tang sekali tu Jimbai nyu nyu berimbai enggau iya. Kenu ko bah nama ande dia nya angat jauh ke. Pia deko Jabong bejako eh. Dia deh dia meh ku apai. Nyamai begulai deh. Pia deh ko Jimai. Awak ke sida iya meda laban kitai ka. Ande kitai bepechah. Nyamai orang laban kitai. Iya kitai begempung begulai beketu ka pepedih sida iya. Tegal kering pe sida iya. Tusah meh. Pia deh ko Jimai deh. Nya. Kebendar iya ukai takut Jimai tu ke ka besemak enggau apai iya. Iya meda apai udah tuai nyadi kira iya enti orang laban apai iya, iya sigi nyaup. Baka nya ku runding Jimai tu. Nya. Nyadi nya tadi sigi munyi utai ke peransang iya. Ati Jimai tu tak dipelaba ke baka ati payang suba. Orang bukai nya meda. Gaya-gaya jimbai endang sigi ka memurih payang, bala sida jamba nemu enda payang suba deh. Kenu ko nyadi jimbai tu taja iya baka nya tang adat iya enda iya baka payang suba deh. Tu bisi penyinu tu ngagai bala diri empu. Kenu ko cherita maya nya apai iya ke puas beperening enggau jimbai tu deh. Jimbai nyu ke kasak deh peda iya. Nya. Enda ke ukai tak tenya kering rangkal aja ji mai tu ukai ukai tak bisi antu nulung ukai tak bekeni bekeni ukai kering rangkal aja besai deh laban iya murih payang. Tang enti iya orang ka mekang mekang nadai orang nulung besatup enggau iya bela nganjung tubuh murus. Peding laban laban rangkal iya besai taja pia tu agi nembiak. Kenu ko nya. Nyadi maya nya. Jimai ke nyau kasak-kasak dia mapai apan sama ga. Nyau bela basuh asut seduai menyanak nya. Kenu ko. Tu menu kitai mantup ke pemedih ati kitai ditu pia ne ko. Nyau kepuas ke basuh asut. Tenda liat apai iya nya. Enda liat ati orang berani orang kering baka nya. Iya pa luma beladak ke rumah kin. Tengah hari nya lemai lah kira lemai. Kenu ko, iya pe belanda. Iya belanda kin dia me Jimai lalu nitih. Apu. Jimai berani amat nitih. Pia deh ko bala sida jamba te tengah hari. Nyadi meda Jimai nitih malu sida. Sida jamba sida gayau sida anduk tu tuai agi ari Jimai. Sida pe belanda nitih ke Jimai. Kenu ko meda baka nya enda berani ga orang ke rumah Gerina ninggal kediri. Pia mega bala sida ke bukai ba rumah nya enda berani ninggal kediri. Bela belanda kin magang. Tengah hari sida tu ngayau. Tu baru amat iya. Kenu ko sida nya agi ba tengah laman Jabong udah terengkah da rumah din. Pedih ati amat Jabong tu. Nyadi pia mega anak iya. Bepantap enggau orang ke ba rumah dia. Nyo nama dia tau bendal meh sida belaban dia. Jabong kenu ko cherita. Pia Jabong tu bepantap ngelaban orang pia iya nyaga anak iya. Laban iya enda nemu empa anak iya nya baka empa iya ke enda. Ka telih ke enda. Laban tu anak tu ukai nya bisi kebal deh. Nya kebuah iya. Balat enda ngelindung jimbai nya. Kenu ko tan jimbai tegal, tegal tulang mekase nya laban rangkal ke besai. Kenu nyadi maya nya amat tebaka pantap apai nya meh pantap penegal pantap jimbai nya. Nyadi sida nyau belaban dia. Lama agi kenu ko cherita bala sida ari rumah Gerina nyau kurang agi. Laban sida nya ke dudi belanda tadi. Nitih ke bala jabong anak jabong ke nama Jimbai sida Jamba sida Gayau sida Andok enggau bala ke bukai dudi orang rumah Gerina tadi ngelila dulu tang sida ke dudi tadi munsuh iya ke nurun ke tanah lalu besatup enggau sida iya dia. Enda orang ka ngetan rumah enti munsuh bisi dia tentu orang rari tang meda sida bisi mansang kia lalu besatup sida ba tengah laman. Kenu ko ari nya orang ke ari rumah Gerina nyau nadai mayuh niki ke rumah. Sida tu pelaba ke niki ke rumah ukai ketegal berani ketegal da tanah tadi Jabong enggau bala bukai sigi udah derumah. Ti sida aja tanah ni sida tan munsuh mayuh udah rari ke tanah nurun enggau tangga bukai. Ha laban sida tu tadi tak ngereja tengah hari. Nyamai meh orang. Ooh kenu ko cherita tak dua tiga iko ke bisi niki ke rumah bala ke ari rumah Gerina. Nyadi nama deh Jimai lalu enggau apai iya endang sigi ba mua dia belama-lama. Kenu ko tak bepantap orang. Amat tak nadai entu nyamai. Munsuh iya ke ba mua dua iku mapai nya deh kereja laban Jabong tu taja pun udah tuai iya enda ngelak ke anak iya bepantap ngelaban orang. Pama utai nyu pedih deh peda iya anak iya nya sigi lalu demak ke iya meh nya laban Jabong tu enda entu enggai telih. Nyadi anak iya nya empai temu empai temu ka telih enggau enggai deh. Taja perangkal nya besai, orang enti meda sigi takut ke rangkal iya laban iya besai rangkal tu. Iya agi biak, rangkal iya ukai mesai sida jama, sida gayau, sida anduk, besai ari orang nya. Kenu ko, nya meh munsuh ka tebaru meda iya sigi nangi-nangi meh besatup enti kayang-kayang anu demal ke iya ga laban iya ke umbas iya pengelancat. Kenu ko, nyau makin lama sida bepantap dia nyau makin kurang ga munsuh. Nyadi orang ke. Rumah Gerina kengka aku ulih niki tadi bisi mendua tiga iko lalu ari belakang sida belama. Nyadi mayuh amat orang rumah Gerina nya mati laban ke laun belanda tadi munsuh nya udah ngamat ga tengah laman. Nya nyadi nyu puas puas sida pantap ba rumah. Munsuh nyau nadai agi ba rumah. Angka sepi utai nya berat meh nya. Nyau nurun ke tanah ngerari kediri. Tang ba tanah din nadai agi orang enggau sida bepantap. Laban ke engka bala orang ke rumah Gerina ke dudi tadi dah tembu ke sida iya. Semina iya ke bisi niki ke rumah aja agi idup orang ke ari rumah Gerina nya nya. Kenu ko bala sida Menggin, sida Sumbat, sida Renang au nya meh. Iya ke agi idup, orang ke ulih niki, tau orang ke bukai tadi mati di tanah dia magang-magang. Nyadi nama ne, da rumah udah badu dipantap bepantap dia meh Jabong lalu merening ngagai bala sida iya. Peda tan nadai mayuh enda baka ke sida iya mansang tadi. Laban orang rumah Gerina mayuh tu ti nadai agi. Peda iya nya. Nyadi pia mega orang ke rumah sida iya bisi mati. Anang umai nadai mati, bisi mati sida iya laban orang. Tang meh orang enda enda dipadah ke orang ditu semina dipadah ke orang bisi mati. Kenu ko nyadi nyu nadai runding bukai agi pedih ati amat Jabong tu. Bala orang ke nulung iya mati. Sida serumah iya pan. Bisi mega mati. Dia mia lalu ngemai bala sida iya nurun ke tanah magang-magang. Kenu ko. Datai ke tanah din sida nya sigi udah mumpung pala enta deh bai Jabong nurun ke tanah nya baru Jabong tu mantup medih ati tunu rumah. Nya nama deh angus meh rumah munsuh nya tadi ditunu sida Jabong. Jabong lalu manyung kenu ko. Nyadi gaga amat meh udah tebalas meh tu pia deh ko. Nyadi munsuh iya ke belaban enggau orang ke rumah Gerina tadi, sida nya udah mati orang ke rumah Gerina nya lalu depumpung sida pala sida lalu naban ke nya rari enda temu kini ke tunga. Sida nya ngerari kediri. Tang udah bulih pala, mayuh orang rumah Gerina ke mati deh. Nya ke depumpung sida. Nyadi kenu ko sida Jabong tu empai berati ke pemayuh sida nya ke mati tak laban ke nunu rumah. Udah rumah nya angus, nya baru iya beperening ngagai orang ke nadai bukang, orang ke nadai pala tinggal bukang aja ba tengah laman reti nya nya bala ari sida iya meh nya mayuh diri bisi bepuluh iko sida iya mati laban orang dia. Nyadi. Nyu majak tusah agi ati sida. Nyadi orang ke ari rumah gerina nemu bagi sapa-sapa bagi ke mati nya. Nya semina tinggal tiga iko aja Menggin, Sumbat enggau Renang. Iya ke tinggal. Orang bukai mati magang. Orang ke ari rumah gerina. Kenu ko cherita. Nyadi narai nemu ko enggau meh. Pala ga udah nadai. Tusah amat meh sida tu. Nya. Nasib anak iya nya tadi Jimbai enggau bala nembiak ke begulai enggau iya sida jamba sida gayau anduk enda mati. Enti nya mati deh nama penyadi. Nya. Nyadi kenu ko cherita dia meh Jabong lalu mai ngumpul bukang sida nya laban iya ke nadai bukang endang sigi temu sida magang. Bala sida iya deh laban pala sida nya udah dambe orang nyadi gumpul lalu tumbak sida dia. Nyadi sida iya pan debai Jabong mupuk ari endur nya anang lama diau dia. Pia deh ku Jabong. Nyadi berunding Jabong kada enda tu dayu ke mimpi aku ke bangat enda entu berapa. Pia deh ku Jabong. Enda nemu Jabong bisi utai bukai ke nyadi deh. Nyadi kenu ko nadai mih iya berumban ka mulai kediri laban mimpi iya dikira iya udah tepantup dia. Nyadi enda madah ngagai orang bukai mimpi nya tadi. Enti iya madah ngagai ke tesau orang nya laban bala sida iya mayuh amat mati. Iya enda madah deh simpan iya ba ati aja. Tang iya berunding ke nesal amat meh enti iya madah enti nikal suba. Angka enda utai beketu nyadi. Pia meh ku runding nasib ga bala anak biak bisi agi idup. Pia deh ko iya enti enti jimbai nyata mati nama penyadi deh. Nyadi sida iya mulai kediri nadai berumban sida tu laban jabong ngira mimpi udah tepantup. Nyadi jam kitai pan madah ka aku umas media ngetu meda ditu. Pia deh ko jam. Nyadi leka ka aku ditu au cherita jabong ba tusun ke 35. Nyadi tusun ke 36 dinga kitai baru uhh pegila. Nyadi minta kita ke bedau subscribe au subscribe kita like and share enti kita ka nemu agi cherita tu ke ujung ke agi. Laban ba tusun ke 36 nya baru kitai ninga indai jabong tu deh nemu entua iya udah mati ila. Bekeni merunding iya. Entua iya udah mati, iya nyudah tuai amat badu kena iya ngayau udah tu. Duh dua kali iya madah ka badu. Tang udah tu ila kitai nemu din kitai nemu au nyadi tusun ke 36. Nyadi nya aja aku arap kita gerai mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua.